9 munud o'r gêm di chwarae yn Stadiwm Essex. Mewn teg at Harry Owen ar ôl biniad. Neb yn o'i fenteisio. Baker yn penio allan nôl i mewn gan Beaumont. Ac y rhaid i Conor Roberts daro honna dros y trawst. Phillips yn colli'r meddiant. Bradley. Os y gyfle Bradley. Gornel ychar hwyd. A dyna sy'n digwydd pan mae camgymeriadau'n cael ei gwneud ar ymylch Cwrt Cosby pan mae'r Seintiau Newydd yn chwarae. Phillips yn colli'r meddiant a Sean Bradley yn plannu honna a nythodd yn gornel ychar hwyd. Phillips. Cael ei ddal allan gan Canavan. Mae'n y gyfle i'r Seintiau Newydd. Canavan ar ergyd yn fflachio dros y trawst. Mae gynno fo opsiynau i'r chwith yn Williams a Tislovic, ond mynd i hynna tho. Baker rwan. Mlaen teg at Bradley, mynd at i cefn i Alec Mwdimu yn y Cwrt Cosby. Mae Jordan Williams. Bradley mynd i hun. Bradley yn rhwydo i ail. Fel cyllall boeth drwy fenyn. Mae'r cochyn o blaena i dyblu mantais y Seintiau Newydd. Phillips ar gig crydd. Dyma ni teg at y postyn. Phillips, mae di colli'r meddiant, a mae Bradley rwan bysgam i'r Cwrt Cosby ac yn sgwario'r bel i Dan Williams. Gwaith gwych gan Jack Flint, ond efo Bradley ar hat-trick. Sa'ch chi'n meddwl so wedi bod fwy hunanol na hynna. Ond sgwar i Dan Williams ar athi a Flint, dyna gweld y groesiad. Nw'n o'n bas Lacan, Blaine Hudson, cyfle rwan Josh Jones. Jones yn bysgamu tuag at y Cwrt Cosby. Jonsian yn troi ar ergyd taro trawst. Dim gobaith i Conor Roberts. Yn y traws yn achub y Seintiau Newydd. Tislovic bas wych i lwybr Dan Williams. Ar ei droed chwith ar ergyd ar bediad gan Flint. Nôl tuag at Jordan Williams. Cyfle i'r ymosodwr, ond i neidio ddo braidd i gynnar. Hudson, Baker ar rediad y cefn. Baker ar ergyd. Fydd taro'r nod. Clark. Bradley ar rediad tu mewn i Ben Hughes. Cyfle i hat-trick. Sean Bradley ar bediad wych gan Jack Flint. Symudiad gwych gan y Seintiau ar bediad o didog. A mae'na gyfle rwan i Josh Jones fod ar Flint yn ôl i mewn i'r gêm ac yn sgwario'r groesiad teg at Jonsian. So di well mynd i hun. Gêm i symud o un pen y cae, llall cyfle i Bradley. Am i hat-trick a wedyn mae hwn chydig eiliadau. Gwrth ymosodiad chwim gan Josh Jones. Dan Williams. Sotliad wych gan Jordan Williams, Ben Clark. A mae mor hawdd a hynna. A maen nhw'n dymellach ar y blaen yma yn Stadiwm Essex. O un Williams i'r llall. Dan i Jordan a Clark. Bas i Baker a Isaac Lean dod ar draws. Ribio fo, cael ei dynnu lawr. Baker, dim trosedd. Dyn nôl i Sean Bradley. Sotliad wych gan Williams. Bradley cael ei fagrys ac i Corsmotyn. Oes ma na. A rwan mae siŵr fy'n y gyfle i Sean Bradley gael ei hat-trick. A mae Sean Bradley cael un gol ar Smotyn yng ngwpan Nathaniel yn erbyn y Fflint y tymor yma. A rwan mae'n camu fyny i ddechrau gael y hat-trick yn ymddangosiad cyntaf yn Uwchradd Cymru i'r Seintiau Newydd. Bradley yn erbyn Jack Flint. Drwy'r canol yr athi. Ac yn hyddiannol, mae Sean Bradley yn rhwydo ei drydedd gol o'r noson. Jake Phillips. Wedi tuag at y cwrt 6. Bened allan gan Hudson. Ysgyrchiad ar ei dîm oedd allan. Phillips derbyn ôl gan Hughes. Phillips, Conor Roberts allan o'i golor. Gwaith arwrol gan Ashley Baker. Sut oedd yr ear nathom taro honna i gefn i rwyd i hun. Phillips. Mae'r dafliad hir mewn i'r Cwrt Cosby. Harry Owens ydyn nhw. Phillips. Mewn o moi'r Cwrt Cosby. Jake Phillips ar ergyd. Gol gysur fydd hi. Ond llygedyn obaith i'r Fflint.
Waith da gan Phillips torri mewn i'r cwrt Cosby. A gyda 5 munud o'r 90 yn weddill. Gol gyntaf Phillips o'r tymor. Lambert. Carnarvon yna dyn lle meddiant. Bradley yn troi un ffordd, troi'r ffordd arall. Clark ymlaen. Os o gyflaf yma, mae 5 o dylia Oliver Blaeney. Yr ymddangosiad cyntaf yn uwch yngre'r Cymru. Wedi sgorio i gol gyntaf yn uwch yngre'r Cymru.